Ha? Hindi pa yung nagbago yung tawa na yan. Ata nga na yan. B-A-T-T-E-R-F-L-Y butterfly. Wala ba? Ha? B-A-T-T-E-R-F-L-Y butterfly. Para jeep. T-T-E-R-F-L-Y butterfly. Count. One. Gawa kuya mo. Hala, paano nangyari dyan sa unan mo? Ano nangyari dyan? Paano Prajo Embe? Nakas-nakas. Mama. Da. Si kuya, nasaan? Ay, kumulong kuya naman. Okay ka na. May naman ko si kuya, Vermo. Count. One. Magkalig-alig. Yummy? Is that yummy? Kinikilig ka dyan. Pampakilig pala yan? Sun kiss. Wala, hawakan mo yan ng ayos. Kukunin niya ni kuya. Kinikilig. Yummy? Tamis man yan. Hindi siya maasim. Tinikman na namin ni kuya. Yummy? Bukas na ulit. Tama na yan. Tikim-tikim lang daw. Kinikilig ka sa lasa niya. Matamis man yan. Tinikman na namin. No, kuya. Tingnan mo reaction ni Joem, kuya. Joem. Wala ka. Landi. Maho. May. Si Joem. Wala ka. Joem, you? Hi kayo. Ano yun? Huli kuya? Ano gawa ni kuya? Si Joem yan? Hi! Hi! Joem. Hi, self! Sabihin mo. Ala ka si Joem! Hello! Hi! Gigil ako, ilangga-langga ko. Hi, Joem! Say hi to yourself. In the garden is flying. Hi! B-A-T-T-E-R. Nakalain, view. Ano, Batang Quiapo? Ikaw ang anak ni Tanggol? Ha? Anong pangalan mo doon? Tanggol. Tapos, sino maging asawa niya? Si Mukang. Ano? Anong pangalan ni pag-combine? Tangkang. Ang dami. You know what is Quanggol? Kuya, is that yummy? Tapos na eat. Ha? Si kuya naman pakainin ko.
Oh, tinulak ikaw. Mawa naman. Kuya, gusto niya love-love iyo. Sorry. Sorry po. Namula kuya mata oh. Sleep na tayo. Sit and eat. Ikaw na subo. This is full. Mamaya maglulay tayo. Ayan. Yan. Eat. Eat. Ngayon ka na mag-hotdog ulit. Ha? Sabihin mo kay daddy, kain po tayo, daddy. Galit yun. Hindi na. Ayngeng. You want to eat na? Who is this? Is that you? Don't. No. Kiss mommy. Mommy. Call mo na mommy. Mommy. Mami. Mami. Daddy. Mommy. Say mommy. Help please. Help. Help. Oh, look at yourself. Huh? Dada? Kiss muna. Mami muna. Mami. Kiss muna. Yeah. Inamay ni Joem at Kuya Mami. Oh. Dali na, Oh. Yes, tanggol. Talk to daddy. Dali na. Joem, ano na? Daldal ka na. Kanina, daldal mo eh. Ano ha? Akin na yan, hindi yan laruan. Spider-Man kakausapin ka daw. Hi, Joem. Watch Spider-Man ha, if you know how to watch na. If you know how to watch. Kalain, Biyo. Hala ka. Mauntog ka. Huwag kang ganyan-ganyan. Hawakan mo yan. Yan ang laruin mo. Pili. Spider-Man, Manzanilla. Manzanilla. Ay, no. Gatan ka. No. Daddy, Joem, Kala ko magalit ka. Bakit nag-smile ka dyan?